Сәлем, менің атым Дильназ. Мен сіздерге ақпараттық технологиялар бағыты бойынша білім беру бағдарламалары жайлы айтқым келеді. Бұл мамандықты таңдау арқылы сіздер болашақта ақпараттық программалық кешендердің жобалаушысы және әзірлеушісі, білім беру және ғылыми зерттеу мекемелерінде программист, деректер базасының администраторы және де ақпараттық қауіпсіздік маманы бола аласыздар. Егер де сізге қолданбалы мақсатта программалау ұнаса, логикалық ойлау қабілетіңіз жақсы дамыған болса, онда біз сізді университетімізде күтеміз.